khe engineer tong phuru. Mo koi din se saka? O swkang o current kisa disturb wng pore kheno motor off si. Twi se phaiya. Hwnkhe tei se twi to kaya hinwi bar bar sa tongo, twi to maya. Abono tabuk. Ber phaikha waisa jete. Office o thangwi Sukurbar din sawaya kheno. Komai bwkha. Abo Renu sir, ao bini nok belai chalo, hai se bo somoi moton bo sar kaya. 2 din twi thangkha, hwnkhe miya thangliya karon gari nosto, khana thangphinan kaisa twi ni gari. Sir, obo twi bai nungwi maya, norok riti moton bo chwngno twi ri maya, hwnkhe Sunday hwnkhe chwng twi nungya rw tongnai ba. Ang to nongno kok khe ble nok twi ta nung di. Haiya, bo o je Pandop bo ano ati hinsa o, Sunday o khe chwng office bondo, chwng phai maya hinsa o. Abo to hoito bo nwng bo kaham khe phaimaliya na, to khe gari nosto wngwi se twi thangya dino hwnkha hwnkhe. Bo amtwi hai kok se salangya ano, thaisingo simino bo kok sabai ati hai sao. Twi ridi kok kwrwi je twi rio mo twi no to khirok se suklak bui sakai do, je twi ni condition. Abo khe bahai khe twi nung manai bo borok. Twi kaham ridi, twi no jotokhon bondo thik khai mesak, twi kaham khani di bono. Ulo lama rok kasulai khe norok hinlainai ble, twi ni bagwi lama rok kasulai jak kha hinwi. Naidi, abo naidi, tini bisingo twi kaham bebosta khlai di bongno. Pipe ni ya, o je twi tun phaimani, abo twi kaham tun phai di ta tini. Do abo to kok kwrwi 1-2 din somoi nadi, kintu twi tabuk twi tongma nungnai ble borok abo je thik wngya sa. Rohor di tak sari ko bong twi nungnai se kwrwi ko obo amai obosta. Tak sari ni bisingo bebosta khaile hogra di. Sir, eko twi phai oro prai 1.5 mas ni upore wngwi tongo twi maya chini oro. Hwnkhe chwng bar bar office o thangwi complain khaio. Hwnkhe ah jaga thangwi boni wngkha o kagoj khata o thangwi akonwi wngkha rok bo riwi kha. Complain riwi kha. Hwnkhe borok au au hinwi simi sao. Hwnkhe tabuk hai akonwi borok chwngno 2 din twi riphaikha, obo twi nwng se maya chwng eko. Omo hai twi no ri rikha borok. Hwnkhe abono tabuk teisa tini chini sir MDC, chini sir Prasmit phai akonwi bo teisa phai naiphaikha, nai. Hada phai na norok saharkha? Chwng ang sahorkha ta. Koita rogo saha, tinna saha? Tini sahoro, tini sano call khaimani. Time koita rogo wngnani? Phung. Aw, 1ta rogo wngnano. 1ta lai tabuk koita rok baji tong? Tabuk khai 10 minute kom 3ta baji tongo. Hwnkhe tabuk sir phaiya kunoi engineer bai kok saka. Hwnkhe bo tini sarigo no rohornani hin saka engineer khe to taisa nungjaknani bagwi. Chwng sama log logi, ekdom log logi no wngkha, wngma to. Twi maya onek din wngkha chwng. Hwnkhe tabuk sir to sao thango bwskango manano tini maya hwnkhe teisa call khaidi. Tini jodi borok nungjaknai twi kaham de phaiya hwnkhe teisa call khaidi hinwi sao. Hwnkhe abono. Bo para nong abo? Chini obo Purbo Behela, Lengtibari hinjago. Bwswk family rok tong nong oro? Chini oro twi maya khe prai 11, 10 hoite 11 family wngano. Hwnkhe tini borok to joto manjak maliya sir hothat se phaimani bagwi.